Pang lah kiang yo iya, den ka jalan ke gua. Ah, pulang mah. Weh, iyo, iyo, waang tu nampak siko leh. Eh, samak tu nengok ang ko. Kau tengok ko? Yo. Ui, ilang tu tengok. Weh, iyo, iyo, waang nyo nampak leh. Weh, jangan ngecek nak. Eh, paja ko. Manga? Kurang sanang baa ang? Iyo, den kurang sanang, Jang. Manga, ngajak fight ang. Buliah, di lapangan hijau isuak yo. Oke, jadi. Isuak lo. Aden tunggu ang. Ah, aden tunggu. Alah, aden kan ndak pandai bacakak tu. Caro ko. Apo les ari ko mah? Les ado lah pakai ujian. Les model a tu. Ko sia ko? Eh, urang ko. Urang tu tahu. Pak, namo sia, Pak? Tim bebek tu. IG, IG. Tolonglah dah, Pak. Tolong aja sikit. Pak. Pak. Ko karateh tu alamat guru waang, ang cari guru ko di, manuruik alamat di karateh ko. Kini juo. Wow. Pak! Pak! Kamu, Pak! Yo, Dek. Bang. Ni rumah guru ko di ma ko, Bang? Guru apo ko, ah? Guru apo ni, Dek? Ah, ni guru apo ko, Bang? Nyo kecek hebat apo? Coba, coba tengok dulu. Oh, anak ni mah. Yang anak ni ah, yang kemarin masuk Banda tu ah. Oh, ya, ikut, ikut abang ya. Tu ado. Manga ko? Ma, nah, tu ah, manga lah dakek. Cuman, saya nggak bisa ngantar kamu. Karena saya ada urusan, jadi kamu silakan aja ke sana, oke? Ya, Bang, makasih ya, Bang. Ya, semoga sukses ya. Oh, ringan belajar. Dari tanggo mano lewat? Tanggo tu. Ndak bisa. Ulang liak. Dari yang itu. Yang ciek rai. Dari sikolah? Yo. Tak buliah dari tanggo situ doh. Bisa doh, itu yang ado yang apo tu, yang ado ilmu tu. Siko urang tanggo urang biaso, situ tanggo urang bailmu. Ah, ilmu apo? Apo? Ilmu yang tak tahu tu. Beda tu mah. Yo, yo. Lah, Guru. Jadi, awak ni belajar, Guru. Belajar? Yo, awak belajar, Guru. Belajar bela diri awak, Guru. Cek urang guru hebat bela diri. Namo sia? Namo awak Del. Del. Del lah, tu Delkon. Seperti guru lah. Jaleh awak tu belajar, Guru. Iyo ko? Iyo, bana, Bang. Iyo, bana, awak tu belajar bela diri samo guru. Untuak apo tu? Untuak mambela diri awak, Guru. Iyo. Ha, pelajaran yang pertamo. Ah, iyo, Guru, apo tu? Ambiak tas den tu. Ambiak tas, batas tu, Guru. Ambiak tas den. Samo jo guru ngaji gini. Lewat dari tampek tangga tadi. Yang tangga biaso tu? Ah, iyo. Ndak bisa tampek situ doh. Bestek. Usah siko, lewat situ dulu. Eh, ndak, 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 Guru. Ah, awak tadi tu tasalek siko. Banyak zikir. Ha. Dari mano tahu tampek siko? Ado urang mambari tahu awak, dalam mimpi urang mambari tahu awak. Dalam mimpi yo? Iyo, dalam mimpi. Ah, bantuak tu. Apo ko bantuak urang? Manusia, nak? Iyo, manusia. Urang tu lagi pakai di samo dalam mimpi. Oh, dalam mimpi. Apo karate lagi, apo dia tu? Iyo, dia nyo alamat guru. Dia nyo alamat dia. Eh, tapi guru kok tahu dia karate awak? Ha? Kok tahu guru? Ah, itulah taba awak tahu tu. Ah, kini ko tas guru. Apo yang awak karajoan guru? Ambiak karate dalam ko, tulis namo, pin BBM, Instagram, unfollow akun den lah. Ba Instagram lah. Weh. Ye. Follback je. Follback. Yo. Follback tu. Ah, jadi, jadi, gua tulis dulu, gua. Ilmu ado di situ tu. Yo, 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 yo. Ilmu. Yo. Ha. Jan bacaliak dulu. Yo. Up, up. Nang manga namo tu? Itu up doh. Ha. Tang sek lai. Jadi, Guru, kiro-kiro awak ko lah bisa ndak ambiak ilmu dari Guru tu? Sado yang Guru parintahkan, alah awak lakukan. Kini lah bisa bela diri lah. Tapi jan salah gunoan untuak kepentingan yang lain. Siap, Guru. Apolagi kepentingan pribadi. Yo. Hanyo untuak bela diri ajo. Siap, Guru. Kini ko, kito ambiak minum aia situ. Hah? Baa lo aia tu? Tu aia kumuah tu, Mak. Sabananyo aia tu ajo yang hebat, yo. Hah? Tu lah bagus latihan. Itu untuak apo ajo? Tu apo namo tu? Fisik. Salamo ko latihan, ndak ado guno, ndak ado guno tu lah. Guno aia tu ajo yang hebat lah. Iyo, minum je lah. Eh, dek aia tu mangkak beko tu. Eh, cek paja tu, pai. Eh? Tang jan kiro yo, langau ijau. Manga lah langau ijau, Dang? Nampak den itam ko. Langau itam lah, Dang. Eh. Eh, mantiah-tiahkan aden mah jauah, lansuang lah, Dang. Eh, beko, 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 beko lo. Apo je lah? Ko tarompa, tarompa maha, Dang, ko ado pandai CBU bali ko. Beko lo. Tak tarompa siko lo. Ko jam-jam maha. Di mall bali ko. Eh. Itu apo merek tu? Usah dibali lah. Yo, tak tu lah, lah. Anu ko cilok lo. Astagfirullah. Ah, lah, lah. Alah tu, lah siap bang tu. Alah, alah, alah. Oke. Eh, beko, beko lo. Tarompa nak buka doh. Tarompa den ge buka oh. Putuih tarompa ko berang amang. Baa, Dang. Ah. Berang amang ko. Mangana kena-kena jauah saketek. Ah. Lah, oh. Lah. Lah, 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 lah. Alah, kawan. Ah, langsuang lah. Hai. Duh, duh, duh. Ah, sakik paja lah, panten paja iro mah. Ang kecek sakik. Sakik lah. Ah, ah, bum. Yap, yap. Yap, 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 yap. Oi. Yap, yap, yap. Ha, ang kecek ang lah kuek, Pi. Salah tu. Yap. Tu. Tapi ang kecek ang lah kareh. Aden ndak bisa mode ko taruih ko doh. Harus bangkit den ko. Harus den lawan paja ko. Pado aden taruih dimakan dek nyo. Yah! Weh! Yah! Yah! Wah! Kok ang bantu den, padahal den lah banyak jahek jo ang uyi-uyi ah. Aden mancari kawan siko langau ijau. Ini ko awak bakawan ajo lah. Awak ndak buliah cakak-cakak. Dalam hidup ini kita tidak boleh berkelahi. Aden suko gaya tu. Eh, kan? Tadi ni nanyo jam ang tu di ma bali? Sabananyo ko diagiah juo ko. Tu lah pakai tumpang lai pulang. Banyak tu kajang kiro diagiah mah. Yo, makan nasi goreng wak rumah. Nasi goreng amak tu lamak bungak. Ado kuah. Emang ado nasi goreng pakai kuah, Dang. Oh, iya. Bah, terimo kasih kawan-kawan yang lah manonton. Semoga kalian ado lah manfaat di video ko. Mungkin ado sampaian tu? Ah, ndak ado doh, sampaikan terima kasih ajo ya samo kawan-kawan yang Makasih ka Ajo atau ka urang? Ayo, Ajo ini kasado urang, ah. Kasado urang, kan? Iko lah, kami berterima kasih ke semua orang. Nah, lai jaleh tu nyo. Jadi, kawan-kawan, makasih bana lah nonton. Tolong dukung kami taruih. Apabila ada kekurangan, tolong di komen agar kami bisa memperbaiki video-video kami. Sekali lagi, terima kasih, kawan-kawan. Hikmah dari film ko apo ini ko? Hikmahnyo awak bisa apo? Apo nak diam-diam manganyuikan kawan awak ko gini? Awak bisa galak-galak lah tu. Galak-galak. Oh, ya. Setidaknyo ado hikmahnyo lah kan. Hikmahnyo tu dapek. Ndak buliah apo mangganggu kawan. Jan remehkan kawan tu. Iyo, batua. Jadi, jan suko meremehkan urang. So, makonyo, jan lupo like, comment, and subscribe. Boom.